Hai bro. Bentar. Sebelum makan nih, udah lapar. Nah dulu, ada tebak-tebakan nih. Jawab ya. Sushi apa yang bikin nyesek? Susi Susanti. Salah. Tahu nggak? Udah gitu. Kan iya. Sabar. Iya. Sushi yang bikin nyesek tuh sushi move on dari kamu. Ketawa dong. A few inches later. Tolong cinta pertamaku! Tolong cinta pertama yang aku sembunyikan! Tolong cinta! Aku nyerah! Sorry, kamu bukan cinta pertamaku. Tuhan, tolong jangan dikabulkan. Kamu pikir aku akan menghilang, Gita? Terima kasih ya atas usahanya. Terima kasih banyak. Ente. Aku udah tahu. Sorry ya. Aku udah tahu. Nah, gombalan kalian tuh nggak masuk dan nggak mau. Wiped out. Dengar, 2-3 jambu batu. Dia bukan berarti tak memperhatikanmu. Jangan. Berani taruhan apa? Pacaran 10 detik. Emang Anda siapa? Anda Bapak Loki? Hah? Siapa? Kenal gitu. Oke, sekarang kita panggilkan JKT48. Yeay! Gue pengen banget makan. Saudara gue kan tinggalnya di Rendang, Kak. Di Rendang. 3 kata untuk teater bakar tempat ini. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me Tawuran sama Ola, berani-beraninya dia ngelawan aku, guys. Selamat, Anda kena prank. Kak Gita kalau marah jadi imut, bukan serem. Yang bener. Iya, Kak. Emang kamu pernah lihat aku marah? Wah, sini maju! Dia punya tangan masih lengkap. Bisa makan sendiri. Nggak disuapin Gita soalnya. Ya udah nggak usah makan. Tim makan bubur pakai tangan atau pakai sumpit? Kalau aku sih pakai sumpit. Makan bubur pakai sumpit. Kayaknya aku bisa deh. Aku makan pecel ayam aja pakai sumpit. Banget sih baru 3 kuku, sabar. Jadi tadi aja belepotan. Tolong disabar ya. Sabarnya dipakai, ayo sabar. Ini kan setipis ini. Iya. Udah kalau gini bagus ya kayak mengkilat gitu. Ini kayak nggak ketutup. Sabar. Sabarnya dipakai. Besti aku semuanya. Besti. Ya. Iya betul. Kamu gak nanya aku? Nggak peka banget sih. Ini punya lu, punya Kak Eli? Kak Gita? Semua di sini punya hitam. Tapi hitam. Enggak dulu. Tunggu dulu. Ih, pikiran gue sama kayak apa ini. Mute umur 5 tahun atau 5 mute gitu? Mute 5 tahun. Enggak, mute 5 mute. Karena kalau misalnya ada 5 mute, mereka akan main berlima. Dan akan main berlima. Aku nggak ikut main. Jadi kayak dia udah punya teman main gitu loh. Jadi tidak memerlukan aku sebagai teman mainnya. Coba cium tangan lo. Wangi nggak? Mbak ayam. Wangi. Wangi bedak bayi gak? Wangi parfum gua. Coba. Oh, nggak mau. Baby tahu nggak bersamanya coklat sama Kak Baby? Apa nih? Ya udah nggak tahu. Nggak tahu.
tahu nggak suka coklat sama Tapi sumpah jangan ada deh yang gombalin Kak Gita, serius. Daripada sakit hati. nggak ngerti. Capek. Stres banget. Kak Gita sore-sore enaknya ngapain? Gak usah ditanya nih. Enaknya rebahan. Real, no fake. Makasih yang udah nonton.